Ccix-agi, Ccix Qadri, ad iɛzeb fell-am. Ad teḍseḍ d tamɣart, ad tesfakeḍ Nur, ad tuɣaleḍ ar laṣel-im, d argaz, Nurdin, ad tuɣaleḍ ar laṣel-im. Qeddan-nwen, qeddan-nwen. Alors, serreḥ i taḍsa-nni. Ah, hada cci neḥwaǧ lmeɛna, nruḥ deg ussan. Imsex-ak Rebbi. Ana wellah ar yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, rani tɣenna. Nekkini niqal xelɛeɣ. Ayɣer? وعلاش تنخلع؟ في بالك رايح يضرب؟ Axir. Meɛlum. Akka i iɣan netta, iɛud ad nnaɣen. Nah, susma tura. Tura d nnuba n rriwaya. N rriwaya, n rriwaya. Ara wen-d-iqeddem Muḥemmed Ḥilmi. Akken tura nsemma dɣa. D atmaten mxalafen. Mačči nenna-d ad nesɛeddi uqbel rriwaya yiwen uḍebsi n wasmi heblen, wasmi nehbel akkenni izehwaniyen. Aywa, mačči tura, xaṭi teḥṣiḍ melmi? Mačči ma kan mi tfuk rriwaya. Xaṭi mačči tura. Tura yezmer ad nqeddem qbel rriwaya mi tfuk, mbeɛd ad nesɛeddi aḍebsi-agi. Ad teslem Nayem d Ccix Qadri, Fayeq d Ḥilmi, Certuḥa d Mimi, Melhuf d Ḥilmi, Muḥuc d Nurdin, win izzuzun lexfaf d Buɛlam Rrabiɛ, yiwet temɣart d Xuxa, Muḥ d Saɛid Ḥilmi. Di temdint. Ihi, teɛǧeb-ik temdint a Nayem? Tban taḍsa n imeẓẓuɣen-ik, ha? D lḥala tajdiṭ, ya. Tbeddel fell-aɣ teswiɛt, aql-aɣ nerǧa d neḥnu. Lakin tura, nekkni dagi kan d iwujan di temdint, ilaq ad nḥader iman-nneɣ. Ih, yak qqaren tamurt deg telliḍ, lḥu ɣef leḥsab, ḥsab tikli-ines. Dagi mačči d tikli yellan. Ad tent-neḥfeḍ irkel. Tɛerqeḍ? Aha, gma da asmi kkseɣ lmal, ur ɛriqeɣ ara. Umi ara d-ffɣeɣ deg taddart ɣer tayeḍ, yella mer ɛriqeɣ dagi ad ɛerqeɣ, yak. Teḥsiḍ ara ɛni sswaq n tmurt kamel wwḍeɣ-ten. Ya, asmi telliḍ akken d ttaǧer, nezwi lḥaǧa Samɛin. Ur sseɛdal ara, walakin iberdan. Iberdan yezrin akked leqḍuɛ. Ǧehdeɣ i tikli, ya. Ya. Ur sseɛdal ara lebḥer akked yiɣẓer. D aman akk. Ur sseɛdal ara nniya akked ccaṭer. D iḍulan n ssulṭan akk. Tikli leɛqel telha. Ur ilzim ara bnadem ad inker ssira n baba-s akked jeddi-s. Akka yeɛfu Rebbi. Ma yella nezzenz tiferkawin-nneɣ d lmal-nneɣ akken neɣ di temdint, wana lakin la di tmurt, tgerrez, tili neqqim dinna axir meqqar. Ayɣer? Ma nekkini ur k-nniɣ ara ad nili am tmurt, lakin ad nettaẓ akka cwiya cwiya kan akka, ad tḥafeḍ kan akka lumuṛ akka kan imeɛnen, ad telseḍ taserwalt, yeɛni, n sur mesure, akka s leɛqel, am akken tzemreḍ ad tuqmeḍ tazwara seg taɛraqt, ad tuqmeḍ tagerbaṭ, cwiya cwiya kan akka, mulac anu tabxenfuc. Nezzenz i tmurt nuɣ i temdint, yelzem ad nili wa neddu ɣef leḥsab n temdint. Atan ur s-tukiḍ, ur s-tezmireḍ. D lhemm i yuɛren. Wama rrbeḥ yeshel i uḥafuḍ. Ya, nekkini nniɣ-ak ukci ḍebber aqerruy-ik. Xuṣuṣ gar-ak d tmeṭṭut-ik lḥaṣun. Tmeṭṭut meskint, d acu ara texdem? Tameṭṭut i temdint tewɛer. Ma yella telliḍ-as tiṭ, ur teddiḍ-as di lebɣi, yewwi-k wasif. D acu ara s-xedmeɣ neɣ d acu ara yi-texdem? Ad teqqimeḍ deg uxxam, lxellaḍ-agi i katir kul diri-t, tuffɣa ḥaca ma yid-k, u yernu ilaq ḥaca ma s ssebba. Ya, dɣa di lḥebs. Ya, di lḥebs. Akka wissen ma tselkeḍ. Akka i d-tenniḍ ara tiliḍ di uxxam-ik. Ssira-agi ara tuqmeḍ tameṭṭut deg temdint, ya. Ẓakken tasusfeḍ ma theddreḍ. Ya. Meɛlum. Meɛlum akka. Ya. Ihi, ɣas lkaǧi i d-truḥeḍ, mačči ɣer temdint. Ɣef leḥsab-agi akka. Ma yella akkagi, anef-as i tmurt axir. Dinna meqqar tetteffeɣ ɣer waman akked yisɣaren. Ah, waman d yisɣaren yerbeḥ. Lḥaṣun kan iniɣ-ak, ma d keččini ḍebber aqerruy-ik. Akken i k-yehwa. D wagi kan i d ṣṣwab. Nekk ad iliɣ akken llan igad yellan di temdint ya xuya. U tameṭṭut-iw kadalik. Ad twalef ssira n temdint. Akken ad nesɛeddi ussan-nneɣ akken nebɣa. Ihi, imi akka ginikat, ur yeɛdil ara nekkini wul-iw d wul-ik a xuya, rju. Ilaq ad nuḍu. Neɣ ma ulac ad iglu uzegzaw s uquran. Ih, d aya i fi ttnadiɣ ula d nekk. Aql-aɣ nuɣ snat tḥuna, yiwet inek, tayeḍ inu. Ula d tamezdaɣt, kul yiwen yezdeɣ weḥd-s. Win mu yeɛǧeb kra kan ad yaweḍ ar ɣur-s, d mliḥ neɣ d dduni. Nekk d ssira n tmurt-iw i d-yusan ɣef lxaṭer-iw, d ssira n lejdud-iw, d tinna fi tturebbaɣ. Tturebbaɣ-d ɣef nnif, ma lluẓeɣ ṣebreɣ i lḥif, leqder dayem yettṛefrif, deg wasmi i d-luleɣ. Lexdeɛ ur t-nessin ara, ur nessugut lhedra, ma nenna-d kra yeḍra, d lmuḥal maca txalfa. Ad nelḥu rrif rrif, qbel ad nexdem kra d nsif, s lebɣi mačči s bessif, d ayen ilhan i ttḥafaḍeɣ. Ur nessexlaḍ ara lqut, nsett irden zzit d tzemmurt, ayen n diri nxeṭṭu-t, d tay d lḥala n tmurt-nneɣ. Asexleḍ mačči nessen-it, lḥem leḥlu-yagi nekreh-it, nsett aɣrum seksu d zzit, neǧhed nufa iman-nneɣ. Ur nessin cerbabiṭa, lemḥenca d karanṭiṭa, lebsa-nneɣ d takerḍa, xaṭi maca kayen-nneɣ. Ur nessin cerbabiṭa, lemḥenca d karanṭiṭa, lebsa-nneɣ deg uẓeṭṭa, ṭṭbib ula d yawi ɣur-neɣ. Aniɣer ɣ-ihwa neffeɣ, lḥerm illa wwi gar-aneɣ, amerreḥ yezga ɣur-neɣ, ṣṣut-is tura s-slaɣ. Agelha ubeḥri n udrar, d aɛlayan yufrar, Cagelleh ya ṣṣellaḥ Ɛisa. D aḥlawan Atan iḥemmel lesrar, ttjur s letmar, akken ad ɣelten warraw-is. Deg ttarix isem-is yechar. Deg ttarix isem-is yechar. Tamguṭ d Ǧerǧer, fell-as ul yettefriwi. Nekk d ssira n tmurt-iw i d-yusan ɣef lxaṭer-iw, d ssira n lejdud-iw, d tin fi d-tturebbaɣ. Ad netbeɛ tura Nayem, ata deg uxxam-is ihedder netta d tmeṭṭut-is. Smaḥ, a Tuḥa! D acu tebɣiḍ? Awah, yak nniɣ-am qqar-d wac tebɣiḍ. Neɣ ur tettbeddileḍ ara, teqqimeḍ kan akka am akken telliḍ deg udrar. Cwi cwi, mačči f yiwen n nnhar li neḥfeḍ kullec. Voilà, c'est déjà pas mal, hein. Yak nniɣ-am nekkini bɣiɣ ad smuldeɣ i ddunit-iw, mačči am gma i yebɣan ad tt-icudd ɣef yiman-is. Axi d winna. Yerna i tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is tesɛiḍ lexber, yerra-tt am tmeḥbust. Axi d winna, tamusni ur yessin ara, netta iɣil akken igerrez. Iḥeqqa, melmi ara d-taɣeḍ llebsa n temdint? Tameddit-agi, sewjed iman-im. D acu ara d-taɣeḍ akk? Ah, s leɛqel, d nekk i yeḥṣan, mačči d kemm. Ɛla xaṭer taǧaret-agi n Lafruxa tenna-d ad yi-tawi. Netta d ak-ḥṣan llebsa i iwulmen. Ad tefkeḍ idrimen ad yi-d-taɣ. Ala, rju ar tt-issineɣ mliḥ qbel. Ma telha, xas ma ǧǧiɣ-kem ad teffɣeḍ yid-s, neɣ ma ulac, yezmer ad waliɣ ma yella fell-as lettkal. Ah, d tameṭṭut lɛali, aɣ-imneɛ Rebbi i ddnub-is. Hadi Rebbi, tikkelt-agi ad tedduḍ yid-i, d nekk i yeḥṣan acu ara m-id-aɣeɣ. Ar tikkelt nniḍen ad tedduḍ yid-s. Ini, ha tesraḥeḍ ad dduɣ yid-s ar lqeṭṭa. Acu ara txedmeḍ deg lqeṭṭa? Ad ṣewreɣ. Rju qbel ad m-id-aɣeɣ llebsa. Ur tettruḥeḍ ara akka deg teksiwt-agi ad ṭṭsen fell-i medden. Dagini tamdint yelhan, igi teqwa lamuḍa, qqaren amaqraman, awal-agi yetɛenda, nettu akk ayen iɛeddan, ad qqleɣ am tsedda. Nekkini ssneɣ i ddunit, lḥiɣ i lweqt akken yelḥa, fkiɣ lebɣi i tnefsit s zzhul akked nnecraḥa. Mi d-aɣeɣ llebsa n trumit, ad tgerrzeḍ a Certuḥa. Ih. Awal-agi xas eǧǧ-it, sawal-iyi Fatiḥa, mi ara d-taseḍ tameddit, awi-d qerɛun rriḥa, nertaḥ i weɣrum lakked zzit, dagi ad nerwu ɣer ṣṣeḥḥa. Kra n lechuṛ mbeɛd, Naɛim netta d tmeṭṭut-is kecmen di lɣumuq i ur zmiren. Ataya di tḥanut-is yeqqim netta d yiwen. Wellah ar yi-d-tesseḍseḍ. Wellah ar yi-d-tesseḍseḍ. Twalaḍ? Ttqeṣṣireɣ-k, ya. Cuf ur d-tberḍ ara iḍelli, ihi. Ɛelmeɣ fell-ak akk ddunit, waḥed 3 ssaɛtin ur k-ufiɣ ara. Yak teḥṣiḍ nekkini, yak teḥṣiḍ nekkini ad yi-d-tafeḍ amkan-iw dayem ɣur uḍebbaq, neɣ ɣur uxfafǧi. Ɣur uxfafǧi. Mazal-ik akken tettwaɣeḍ deg uɛebbuḍ-ik. Ya gma, tura kter ɣef ussan imezwura. Tettetteḍ, ya. Meɛlum, mulac ad mmteɣ. Akka kul ass, akka kul ass qqareɣ-as ad mmteɣ. Kul ass qqareɣ-as ad yeddu leɛmer-iw. U lukan ur setteɣ ara wissen amek ara teḍru yid-i. Hada d lmut, hada d lmut. Ur tenni ad tettetteḍ aṭas i k-yettqelliqen. Anef-aɣ di leɛnaya-k. Ur yettmektay ara, ata yebda-yi-d laẓ. U yernu tura i d-wteɣ aḍebsi n tdewwart, rniɣ-d nnefs uqerruy n buzelluf. Mɛaṣeb. Iḥeqqa, mačči tenniḍ-d ad tuqmeḍ lweɛda, ḥader ad yi-tettuḍ di leɛnaya-k, meqqar ad teqqeḍ aɛebbuḍ-iw seksu. Aḥeqqa-k ttuɣ. Ad k-id-ɛerḍeɣ ad tuɣeḍ seksu ḥaca ma yella ifelleq uɛebbuḍ-ik. D amehbul ad k-ttuɣ. Saḥit, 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 saḥit. Aya lexfaf! Hada, hada. Ya mul lexfaf, smaḥ! Ya meyya! وشنو أخويا؟ عاود، عاود سنة تزين، عاود مع ثلاثة، معليش. معليه، معليه، معليه. عند الشاف هذا تو مجهف. اش الشيني؟ هذا صح، ur zmireɣ ara. Awi zaɛtaynik. هاك، هاك. هاك، هاك الحقيقة يا جماعة. ثلاثة صاصة، ثلاثة، ثلاثة. هاك، هاك الحقيقة. هاك الحقيقة. صح، بركة. هيا وخفاف. هيا وخفاف، هيا وخفاف. السلام عليكم. السلامة. السلامة. D acu tebɣiḍ? Ih, d xalti Certuḥa i d-iceggɛen. D acu tebɣa? Tenna-yak efk-as-id 5000 frank i tmeɣra. Maɛlic, awi-yasen. Wagi 5000 i tmeɣra. Hina cwi, cwi, ah. Anda akka tameɣra tečča seksu? Mbeɛd ad k-yini, عندك حسن. Ini-as ad truḥ ciṭuḥ ɣef lmeṣruf, il faut pas exagérer, ah. D acu i uqcic-agi? D mmi-s n ǧarti. Ya, ruḥ, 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 a mmi, di leɛnaya-k, ad k-ceggɛeɣ ɣur-k wajihen, ma la ɣ-d-ittqabalen, awi-d snat texbizin n weɣrum, ruḥ. Awi-d idrimen. Ha, hada, ha. Rnu-yi-d kilu tẓurin di leɛnaya-k. Kilu kan, kilu tẓurin. Tlata, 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 ruḥ, maɛlic. Ttuɣ iman-iw, ɛuddeɣ i uxxam. Aql-i uxxam kan i sen-ttawiɣ. Ma d-uɣaleɣ ad awiɣ idrimen-nni s axxam, a ɛemmi Naɛim. Ruḥ. Amek? Ad teččeḍ akked tlata tẓinat n lexfaf, ad ternuḍ tlata texbizin, akked 3 kilu tẓurin. Wagi d kaskruṭ. Ad ternuḍ imekli. Meɛlum. Ha, ba, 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 ur tettamneḍ ara? Imerna leḥlu. Atan, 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 mul kaskruṭ. Arǧu, arǧu, ad rnuɣ, ad d-aɣeɣ 20 neɣ 25 timecḍin n sserdin. Arǧu ad rnuɣ timecḍin n sserdin. Arǧu. Ruḥ, ruḥ, ad ttṛajuɣ deg, ruḥ. Pa, pa, pa. Kay d aɛebbuḍ ɣur-s neɣ ad teqqimeḍ. Deg uzniq. Argaz tufiḍ deg ufus-im, profiti ad tezhuḍ i ddunit-im a yelli, profiti. Ugadeɣ ad yi-d-yas lexbar ffɣeɣ ur ibeqqa ara. Ur m-iqqar acemma. Hi leɛmer ur ufiɣ argaz yefka lebɣi i tmeṭṭut-is am netta. Tura aql-aɣ neffeɣ-d ad nḥewwes, netta iɣil nruḥ ar tmeɣra. Mi tewwḍeḍ s axxam, ini-as usiɣ-d di tmeɣra, d aya. Aniɣer ara nruḥ tura? Aql-i Aql-aɣ la nettḥewwis. Ayen i twalaḍ iɛǧeb-am, ad t-id-naɣ. Lḥu kan. Wali. Ad twaliḍ deg leqmac-agi, ad tawiḍ deg-s. Wissen ma yekfun idrimen. Aṭas ay d-nuɣ. Amer d leḍra. Mi ara naweḍ s axxam, ay nḍerreḍ. Amek ara s-iniɣ akken ad ten-id-yefk? Ih, a tamehbult. Ur tessineḍ ara ad tsellkeḍ aqerruy-im. Ini-as wid-nni d-fkiɣ, fkiɣ-ten i tawsa. Imi d-nuɣal nɛedda zdat yiwet n tḥanut n leqmac, walaɣ yiwen iɛjeb-iyi, uɣeɣ deg-s. Dɣa ad m-id-yerr azal-agi akkit, u lbaqi ad kem-d-yeqqim d lfayda. Ih, d ccufa lɛali i tufiḍ. Ah, s leɛqel keččini, wac rak ddeffa, tigezmi, leɛma? Ay aɣemmi, axi Settuti, ad tleḥḥuḍ aqerruy-am i tegnawt, ad ternuḍ tafenṭazit. Axi. D kečč i yettaklen kan, ur txeẓẓreḍ ara zdat-k. I kemm diɣen, d acu kem-id-isneṭqen? Ay ɣleq aqemmuc-im. Lukan d lɛali kem-tilaq la kem deg uxxam tḥejbeḍ. Mačči deg uzniq ara tt-nemḍareḍ. Iɛezz-ik yelli ma tsetḥic, iɛezz-ik. Axi Settuti. Ruḥ fi ḥalek, ruḥ, anta ya mekci, anta tɛand tilawin. Ah, d tigi i icemten izenqan, ya Laṭif, yaxi Settuti. Ala twaliḍ a sidi llizuq-agi. Iyya ad nruḥ ɣiwel, iyya, iyya. Ih, d kemm ayagi. D Certuḥa tameṭṭut n gma. Aɛṭikem ṣṣeḥḥa, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, aɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tewwiḍ-d iman-im tura, ya, tsambiliziḍ. D alusi wayagi d-nmuger tura. U membeɛd tuxḍeḍ deg-s. I lukan ad s-iniɣ i gma-s, amek ara yexdem? Ayya, ayya kan. Ad kem-iqes aqerruy-im. Nekk mi ara m-yini kra, ad terreḍ kullec fell-as, ɣas ur ttagad, lḥu. Deg uxxam, imi d-yewweḍ urgaz-is. Koko, acu i kem-yuɣen? Acuɣef akka la tettruḍ? Ttruɣ ɣef zzher-iw. Anda ruḥeɣ yedda-yi di lhemm. Lhemm? Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ya Laṭif. Acu n lhemm-agi? Ur ḥṣiɣ ara acḥal n yergazen i uɣeɣ. Aha! Ahni lehdur, d nekk i d argaz-im, weḥd-i fi leblad. Mačči weḥd-k fi leblad, yella gma-k. Gma? Gma yebɛed-iyi, d acu i t-id-yewwin ɣur-i? Drus i yexdem zgelli, imi d-iwala ɛeddaɣ-d nekk d tǧiratin ar tmeɣra. Awa, acu n lekruf-is i s-d-mazal fell-ak? Ha? Ibhedel-iyi gar tlawin, ur yeǧǧi ɣa m izenqan, ur yeǧǧi ɣa tameṭṭut ur nesɛi aḥkim, argaz-im ur yesɛi wara cclaɣem. Ṣaḥḥa di yemma-s, nekk ur nesɛi ara cclaɣem, nekk axir-is. Netta d imɣendef, nekk ma fkiɣ lebɣi i tmeṭṭut, armi ḥṣiɣ d acu-tt, mačči am tunčiwt-nni i s-netta. Ad k-iɛuzz Rebbi. Nekk ugadeɣ aman iruḥ ɣur-k, ad d-yini lekdeb fell-i. Netta argaz wezzil yessi-s. Iruḥ, jmaɛ liman ar d-isli wayen ur isli di leɛmer. Anef-as ara ten-yeṭṭef ufus-iw, ad iẓer d acu ara s-xedmeɣ. Ha, neɣ mačči d argaz i yella. Tameddit-nni, Naɛim iruḥ ɣur gma-s. Ɛeslama. Ha, Fayeq, d kečč aya? D nekk, ruḥeɣ-d ɣur-k ɛla xaṭer ḥwaǧeɣ-k. Ula d nekk ḥwaǧeɣ-k. Ziwer kečč qbel d acu tebɣiḍ ɣur-i. Tura kri. A Naɛim, mačči akka i xeddmen yirgazen. Bezzaf i tḍulmeḍ iman-ik. Walac, xir ncallah. Tefkiḍ lebɣi i tmeṭṭut, tettḥafaḍ tikli akken imi ur tezmireḍ, imi ur tezmir nettat, armi k-tessaweḍ ɣer wakken i tettwareggmeḍ, ur ttwareggmen cclaɣem-ik. Kullec, kullec, bac ad d-terreḍ tameṭṭut-iw ur qebbleɣ ara, tesliḍ? Yah. Anɛam. Ad d-terreḍ cclaɣem-ik deg uzniq, wa tettwareggmeḍ. Ur nekk qqareɣ, ur thedder, ur ttawiḍ ay lehdur ɣef tmeṭṭut. Ssneɣ ayen inefɛen d wayen iḍurren. Mačči ḥaca ma temliḍ-iyi-d kečč. Ha? Lukan ssineɣ ṣṣlaḥ-ik, ur tettraḥeḍ ara i tmeṭṭut ad tettḥewwis deg uzniq. Armi i tettnaɣ d medden, reggmen-tt-id, rnu reggmen-k ula d keččini. Lekdub-agi jmeɛ-iten ɣur-k, mačči d kemm ara yi-d-tiniḍ akka. Ssneɣ nekk tameṭṭut-iw. Ṣṣeḥ lekdeb. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Jeɛleɣ ad yi-d-tiniḍ kullec, ara wala lekdeb ur ttleɣ ara deg. Imi akkagi, ṣaḥḥa. Ihi, deg wass ad nsawen ma qqleɣ-d, dɣa mačči d argaz i lliɣ am kečč. Tɛemreḍ mliḥ. Aql-i ruḥeɣ. Ur d-tuɣaleḍ. Axi, bu lekluf, ya axi, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ha, xi. A mmi-nni. D acu tebɣiḍ a Muḥuc? Akini? D acu, ceggɛen-k-id. Anwa i d-iceggeɛ? Xalti Certuḥa ulac-itt. Amek? Amek ulac-itt? Ih, teffeɣ nettat d yemma. La testehzayeḍ. Ur yi-d-tenni ara teffeɣ. A wellah ar truḥ. Dɣa tura ad awḍeɣ s axxam ad ẓreɣ ma s tidet. Ha. Iruḥ s axxam ur tt-yufi ara. Ur ɛad ur d-teqqil ara. Yeqqel-d ɣer lxedma-ines armi d tameddit. Ɛeslama. Lɛeslama. Ha. Akka, ɛeqleɣ ay d-tiniḍ lɛeslama. Ha. D kemm aya, yak? Ih, ass-agi ɛyiɣ. Deg mi teffɣeḍ la nekk d iḍes. Awa, teṭṭseḍ? Ur tekkireḍ ara? Imensi? Ur sewweɣ ara, ɛla xaṭer uḍneɣ. Xaṭer tura i d-tusiḍ. Ih, maɛlic. Tura ad ffɣeɣ ad d-aɣeɣ kilu n tẓurin ad nesɛeddi yis iḍ-agi, u azekka ad iferrej Rebbi. Ha. Cwi, ur yuki ara. بسم الله الرحمن الرحيم. Briɣ i iman-iw, ruḥeɣ di yir tanafa. Tameṭṭut-iw teffeɣ weḥd-s ur ɛdimeɣ. Ad teqqleḍ-d, ah? Rju ad ɛeddin kra n wussan ad teẓreḍ kter. Samḥ-iyi a gma, ḍelmeɣ. I tura, amek ara s-xedmeɣ? I keččini i iḍelmen, mačči d nettat. Lukan tuɣeḍ awal-iw ass amezwaru, tili mačči akka ara teḍru. Imi tewteḍ nnḍer uqerruy-ik, tettxalafeḍ lumuṛ n lɛali, tettxalafeḍ lehdur, nekk imi walaɣ kullec argaz-nni ɣef iman-ik. Tebɣa ad tḥafḍeḍ tikli n ṣṣḥab ḥnaya, ha? Ad ḍebber aqerruy-ik tura. Kullec ḍebber-as. Argaz n ṛwan deg taḍsa. Kullec argaz-nni inebgawen deg uxxam, a sidi, mreḥba, wa d wihin, wa d wihin, wa d lǧar, wa d ameddakel n wihin, wa d ɛemmi-s n wihin, d leḥbab. Ad txedmeḍ ɣef tmeṭṭut akked leḥbab, siwa i lexla, anejmaɛ ulac. Amek akken ihi? Amek akken ihi? Tebɣiḍ ad ḍebbreɣ fell-ak? Mada biya. Ihi, azekka, ncallah. Heggi lqecc-is nettat. Ad nruḥ ad nesɛeddi kra n wussan i lḥemmam lwan. Ass-nneɣ ttḥewwas daɣen, ttwiɣ lḥemmam lwan. Ala. Ini-as akka, ma d keččini, yeɛni, ini-as nettat lḥemmam lwan. Ya. Ma d keččini, kru-d imukan ar tmurt. Awi-tt ad tɛeddi dinna waḥed aseggas. Tuɣal ar tidak-is. Eǧǧ-itt dinna ɣur ɛemmi-k, tuɣaleḍ ɣer ccɣel-ik ad txedmeḍ. Mi teḥla di yir sira-nni, terreḍ-tt-id imaren ar da, tɛiwdeḍ-as tikli. Ma yesqebl ad tneggzeḍ, ulac i yecban leɛqel. Tesliḍ? Keččini argaz d nniya, tcerrqeḍ, tɣerrqeḍ. Teslam-d i rriwaya i wen-d-qeddmen Izehwaniyen, tt-id-ileɛben d Muḥemmed Ḥilmi, Qadri, Mimi, Buɛlam Ṛabiɛ, Ccix Nurdin, Saɛid Ḥilmi akked Xuxa. Tura anda nekni? Nurdin. Ḥasan. Ya, tura, berka. Aql-i, tura, d acu akken tqellqeḍ, ha? Yiwen useggas, yiwen useggas. Acu yiwen useggas? Yeɛni, ḥebbi kul tebɣiḍ ad d-tiniḍ, meḥsub ad nqeddem isamɛin, aḍebsi-nni iɛemren Izehwaniyen, isem-is jazz, le jazz Izehwaniyen. Izehwaniyen. Musique jazz. Ɣennan akk deg-s, ceḍḥen yakk deg-s. Irkul, irkul Izehwaniyen. Musique jazz Izehwaniyen. Ih, ma la sent-t-id samɛin, tketbem-aɣ-id ma yelha, ha? Yiwen wass n lehbal, yiwen wass n lehbal, yiwen wass n lehbal, i kečč. Haya, haya! Maestro, جيكنا معانا مع. One, two, three, four, five, six, seven, eight, hey, 10. One, two, three, four, five, six. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Allô, allô, allô. Ah, tura, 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 kima akka teslam, imi teslam akka ijaz-agi izehwaniyen, neɣ ma tili, yeɛni, dessert beɛd riwaya, ilaq-awen ad ɣ-d-tketbem, ad ɣ-d-tinim ma iɛǧeb-iken ṣṣenf-agi ajdid i d-yesnulfa lɛeqliya-agi, yufa-tt-id Nurdin, d Nurdin azehwani. Imala a samɛen waqila d lweqt ad nsahel, ad ken-neǧǧ di lehna, ad wen-nini bqaw ɛla xir, timlilit ara s-yecban ass, ncallah, ɛla s lḥedd, ma yebɣa Rebbi. S nnuba izehwaniyen i d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt n wass-a, nessaram d tin i wen-d-iwwin aṭas n lfayda. Nnuba izehwaniyen tella tesɛedday-d deg wass n lḥedd, d yiwet n nnuba i yellan mucaɛet mliḥ. Deg tallit-nni deg acu tella tettɛedday, meɛlum d Muḥemmed Ḥilmi i yellan ittqeddim-itt. Iqqim-iyi-d kan ɣer taggara, wen-d-iniɣ ad irḥem Rebbi Muḥemmed Ḥilmi, wa d-yazen Rebbi ṣṣber i twacult-is akked twacult inaẓuren, wamakken ara ken-ǧǧeɣ s kra yer tuɣac-is deg leɛṭil ad taweḍ ssaɛa d 11. Ma d nekki, ad wen-d-iniɣ ad d-mlileɣ yid-wen lexmis i d-itteddun, ncallah, ma irad uxellaq, ar tufat.